Itu enggak. Masuk dulu. Masuk dulu. Lamak. Penyu, penyu jambul. Itu lemak jambul. melek ada ku putih ku. Aku lontar. Rasané ya ora ya rasané. Lagi. Jangan kena. Tangkil ring Pura Dalem Segara ring Sanur, mengikuti jejak leluhur. Ini yang lebar. Tuh Lama Agung. Di dalam. Ada semua diangkat jungkem dulu. Jungkem lagi. Penyu, penyu jambul. Penyu jambul. Iya. Rezeki nih, ha. Penyu jambul emas, rezeki dia. Jalan spiritual. Ngiring taksu dalem. Hyang Tiga Sakti. Sungkem ring ajeng Hyang Tiga Sakti. Dalem Segara ring Sindu. Nunas panugrahan pamargi becik rahayu. Wénten sémper Ida. Mertan Ida, Merta Sari. Tuh, duén Ida Dalem Pét. Langit. Ya. Ida Betara Lingsir. Sungkem. Ida Betara Lingsir. Sang Hyang Aji Bayu. Lugra, Paku Lontara, suéca Cokor Ratu. Ngeritis tirtan Ida paling maduur. Terus. Oke. Siang nugraha. Ini nunas wetan Ida Ratu Ni Hyang Gobleg. Cuma kena lupa itu. Ya, korek. Niki panugrahan mangku. Yang semedi itu. Semedi sana. Sini. Nggih. Nggih. Iki Ratu Ni Hyang Gobleg. Aduh. Gimana auranya? Mantap. Mantap. Apa ngambil senter tuh? Tiang tahu ndak lah, tahu ndak enak tiang mriki jero. Belum ini kan akhirnya. Ini, ini. Ini, ini, ini. Macam siapa itu? Tuh, bagus. Mangku lontar. Apa? Roko koné atur sik no. Ngaba canang. Terus apa? Foto baru. Ambil pejati di motor. Motor. Nih. Pokoknya apa, Bang, main? Pas ngebel gitu. Pejati terus tahunya. Dia di tika jero dika dengan gedong itu lah, gedong, gedong. Sampun. Nggih. Sekarang tiang berada di pelinggih Ida Ratu Niang Lingsir. Lingsir. Gobleh. Gobleh. Sané wénten magenah ring Sanur. Tiang mengikutin jejak-jejak leluhur tiang. Nunas taksu ring rahina sané mangkin. Nunas sinar suci. Lan nunas sinar suci ring Ida Batara. Buka besik, Bli. Ini, ini, ini. Tuh. Nih, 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 dini, ku. Sajan babon, iya, nah. Buka lu sik, buka lu sik, Bejati. Lagi sana, di sana. Lagi sana. Gisiang dupa, gisiang dupa. Lebar, lebar, lebar. Kita cuma bertiga jalankan spiritual ngiring Jero Mangku Marina Mayun. Mangku Lontar. Yang ini, Mak, sajan babon. Nih jalan nih. Mangku tiang empat. Pejalan empat. Nggak ada nemen ngajak ya. Pan sajan saya ngajak ragan. Ogleng. Sini dulu sering meditasi beliau. Ini. Kakeknya. Niki cinahan Tarun Ida Kari. Apa dah? Apa tuh, cuek? Sinar Ida. Hujan agaknya. Aku. Hujan. Mangku ke sembahyang lu. Nggih. Ya, lanjut dupa pendek lu. Lanjut dupa lu ya. Ya, ya, jangan, jangan. Sinar ada kuning mas. Nggih. Nggih, Bang, yang minyak-minyak picu kan ulung mriki. Kirang langkung nunas pangampura yén wénten kirang titiang matur ring paduka. Mangda prasida titiang pamargi sing suci paduka. Paduka. Saya mangku. Siapa tuh? Nggih, tiang. Niang bareng gitu. Oh, niang bareng. Ih, mangku gitu. Mangku. Syuting ku nggih. Ya. Maaf, mau tiang matiin demen. Santukan tiang mau semedi demen iki. Nunas panugrahan. Tiang mau matikan dulu ini sementara. Penyeneng. Ulak mati. Jadi ku. Gimana, gimana? Nah, kamu jadi main lagi, main. Coba.